Tiŋgbani ŋɔ saɣimbu maa zaa ni di yɛlimuɣisira maa zaa di tilaa maa bela a nuu ni. A ni bɔri shɛm maa, di bi yɛn niŋ ku mali wara. A nyɛ nyini, a yi lan yaag a noli n-yɛli yɛtɔɣili n-dam n-yi m-pahi n-ta, ka m bi chɛ ka bɛ ŋma a zuɣusafiligu ni a bukali ŋun ba. Ban daa zaŋ ya ŋɔ bɔha niŋmi binshɛɣu yin mali tiŋgbana bi deera. Ka alaafee kpɛbu na ka n kpe a. To a nya ni kani ŋɔ maa n ti a la daba ata. Alikauli maa shee ka di pali. Ashili bo n-lee bala ka a ti do do shɛli a ni doya ŋɔ gba ka ku lahi tooi yɛli ti ashili maa ni nyɛ shɛli? M ba tindana n-suurimi, a yi bi niŋ nimmɔhi bee ya naa saha m-bala. Sokam zɔrimi, m banim ma kuŋkpalim ka n zo na ni ti paag a. M bala n-ka niŋdili. Ka a faai ti bahi. Ai ba ba mi yɛli ka o lara. Maa bɔri yino tanku a ka soli ni a bɔhi ni bɔhimbu daandini ka a mi nya ka bia yiɣisina nti di nam ka o biɛli ʒiya. Man daa pun yɛla ya boori tali din tooi di nam. A tooi zaŋ boori tali n-di ti ni dundoli. Ka ti yɛn yɛla ŋ-ŋɔ ka a yaannim maa daa yɛn gbibi tiŋgbana ŋɔ maa naan ku paai li. Yaa zaŋ amaŋ ti tiŋgbani ŋɔ maa, lala ka tiŋgbani maa mini tiŋ naa daa lo alikauli. Di pala lala alikauli ŋɔ maa palimi, di ku gbaai din gari lala n-na yɛn niŋ. N suurimi a deema ka ninkura tiligi deemi maa ka kuyaani lan nyɛ zuu. Deemi maa ka n yuri di kuna ni ka o tiligi ka kuyaani ti lu tiŋa ka mali ŋun yɛn dili ya.